le di dingwe tšhidi taba le a kwa gore mo monno o reta le kganyane gore mogala jo ke modimo gore ka mokgwa a tlhalosago ka gona gore le dikoloi tša gagwe di reila ke bago jalo wa bona gore ka nnete ntate mokoto se a tshaba se bolelago ka moya o hei ka nnete o tšerele fase wa mo kwa le ntate o mo gantši a tlhalosa a re batho ba ka ba nyatša kore go bontšha gore ka nnete ba bofile ba tlemilwe hei ya ke bothata a re mo thaetšeng ko ga bolela thobele ga e kgonale karabo gore re ka tlogela leina la mogala jo re thusa ke batho ba lefase ba bolela gore leina le ke latlang metsi ya rena e thubega re sena lo tše botse tša lefase ba re tseba jale ka batlhaki leina la mogala be ra le diubele ebile la re rata mokgekolo a tsamaya mo lefaseng o bolela ka leina la mogala o re šalang modimo wa motswa le loting ga re mmodiša gore o rutsile mo bangwe o sa bolela gape ka mogala o re mogala jale ka legodimong o sa rena ke bodiša ga re tšwelela re šupetša batholo tša lefase re ba botša gore mogalabe ga se ena gobane ga rena tšona bona ba na le tšona karabo ra iphola leina le ke leina la nnete le a tshepagala karabo le ge re ka lwala ra thubela ke metse batho ba lefase ba re nyatša re a lwala banna ba baleng ka gare ga dikgo ba rapela godimo ba tshwanetse go tielela mo leineng la mogalabe le nna le maatla le a phela bana ba rena ba ile kgona ba ile phasa ka leina la mogalabe ba ile fodiša malwetse a sa boneng ke dirutegi tša lefase fela dirutegi tša moya di tla kgona go fodiša bolwetse ba lefase le gobane ba tlabe ba bolokile modimo mo maphelong a bona o tshwadiša moyo montši mogalabe moyo montši o dutse godimo ga tšhuana ga e bolela ba enyatša gobane ile ba nyatša le motse wa mogalabe ga ba tsena ka mo ba kgwetša mogalabe ba re le bolela ka mošemanyane o naga ba bona koloi ya mogalabe ba re le bolela ka mongwe koloi ya go sesepele koloi ya e reilang ke bago thobela ka moka re ke le dumedišeng mo gotlhe ka be le gona hei a re thaetšeng le o mo lena šo wa bolela gore ka legodimo go na le kereke e kgolo le go a le ge batho ba ka e nyatša mo lefaseng ka legodimo ba lo e hwetša hei a tseba ka nnete ge batho ba ile ba forwa batho ba ile ba forwa ba dumela ka nnete ba re motho ke modimo e baebele gore na ga ke kwešiše gore na baebele gore a re ga ba ikwešiša baebele gore a re ga ba ikwešiša ke nnete bohlale jwa modimo ga bo swane le bohlale jwa lefase kare bohlale jwa modimo o fa bohlale a se ba bantši ba ba tlo go tle ba lemoga gore bohlale jo jwa modimo gore ba tlo kgona go lemoga ba ba le the spirit of discernment ba kgona go bona ge motho ka nnete a ba timetše a ba fora ba bapala le mangwalo a makgetho a bolela a re o seo o khunametše motho jalo batho ba go tša go nako ngwe batho ba ba hlompha ba ba bona gore ke batho ba ba tšwa go di-university kae ba rute mara ba tle ba phalele ke motho a sa tšwe go sekolong ba kgone go kwešiša kare bohlale jwa go ya sekolong le jwa modimo a bo tshwane o le ka tseboledi wa swana ke nnete ke le ka kwa moruti mo lena a bolela re baiseraele a re baheberu ga ba swane le batho ba bangwe baheberu jalo ke a bona gore mo bohlale jwa modimo le bohlale jwa lefase ga bo swane but mohlo mongwe yona kgwadi ya bomateo ba e lebelela mara ga ba kwešiše se se lego ka gare ga lentšu la modimo so a re mo thaetšeng šo ge a bolela le tla tseba gore ke mang tanko bana ba kgoši go ne kereke nngwe nka se bolela ka leina le go ka etelela wa e nyatša wa se hlomphe wa go e hwetša ka legodimong wa go e kena ka mereba ke kereke kgolo ka lefase le ka legodimong kereke yeo ke yona e swere go dipuku tša bahu ka moka ba hlokofalago ga ba fitlha ka kua legodimong ba ngwala ke kereke eo mebo ya bahu ka moka e putla ka mo kerekeng yeo le go ka e nyatša bana ba kgodutla tlo e hlompha ka legodimong ka gore wa go e hwetša